un círculo de amor. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el amor, pues el Señor que nos protege y nos va a bendecir, seguro que otro día nos volverá a reunir. No es más que un